Welcome to Dan AIG YouTube. Apostle Alfred Uyinosa, the man wey dey talk am as e be, dey talk to our Nigeria pastors wey dey build school wey their member no fit carry their pikin go. He also talk about Ebo Stone clean up today for Ring Road. Ebo Stone say election don over. Market women wey dey sell for roadside, make dem carry their market go inside the market go dey sell. He also talk about drivers wey dey park for major road dey carry passenger, make dem stop am, make dem no dey do am again. So make I leave you now with Apostle Alfred Uyinosa, make you for hear the message wey e bring come today. And you go still hear Ebo Stone call in for this program. You go hear where Ebo Stone talk to Apostle Alfred. So make I leave you now with the video. My people, una good evening. Laugh, don dey buy happiness, eh? Don dey share buy for market. Like say dem dey share happiness buy for market, eh? All the rich men for Nigeria for dey follow buy all. Yes, so like say dem dey share happiness for market, eh? All the millionaires for this country, eh? As the wicked reach, they for don pay put. They go buy am, they go keep am for their generation yet unborn. They go keep am for their great, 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 great grandchildren. Thank God say we dey only see happiness buy for market. Thank God. Thank God say they only sell life. If not, Nigeria millionaire, Nigeria politician, they for don buy the life, go keep for cooler. They'll buy am, go keep am for cooler. People go come scarce. People no see life buy again. This one na the thing wey be say God no gree give man to take control over. That's why God take pass them. That's why God no gree give them life make they hold. If not, we for hear win. Thank God say the air wey dey breathe in, God no give am to man. Yeah, our leader dem for finish us. Dem for don finish, eh? Before you don say, okay, for you to breathe today, 1 naira. They say for you to breathe today, 2 naira. You be like oxygen. They say you want to breathe this week, okay. For you to breathe, all Nigeria citizen, for you to breathe for the next 1 month, we are going to be taxing you people 30, 30, 30 naira every day. God no gree put am for their hand. That na there God take pass them. Yeah, say God no put our. If not, we for hear win. We for hear win. So now this thing God take pass them. So my people, now good evening. Now this one bring me to the topic I want to talk this evening. We no go close our mouth again. We no go close our mouth again. If dem think say we go close our mouth, dem dey joke. If dem think, see, if dem think say we go close our mouth, dem dey joke. Operation Alligator Pepper. Now we wan dey so enter so. Operation Alligator Pepper. We go dey put alligator pepper for their eye. They never see anything. Operation Alligator Pepper. We go dey put for their eye. So my people, now say me as Holy Spirit dey lead me, now I take dey talk. When Holy, me, that's how the Holy Spirit say, oh boy, talk like that's where they be. This evening, I go talk to my fellow pastors. So I go talk to Nigeria pastor. I go talk to una well well. I go talk to church this evening. I go talk to una because I no see anything do. I go talk to una this evening. Talk am as e be. Yeah, wagu wagu about. Why be me you? My people, una good evening, una good morning, una good afternoon, depending on the area wey una for dey watch us from. And then una know say talk am as e be, na brokers of truth. Talk am as e be. Say it the way it is. Our time, we no dey talk because we want make 1 million people, oh, 50,000 people for where? No be by that one. No be by that one. So my people, I don carry light look wetin dey happen for the Nigeria church and wetin dey happen for our society. I no dey happy. The foolishness for that church, eh? This generation Christian for Nigeria, eh? The one wey dey foolish, eh? They reach 60%. Oh. Foolish. Wey just dey foolish, they reach 60%. Then for the so-called pastors and fathers, the way that they teach foolishness for churches nowadays, and me I go dey wonder, oh, foolishness. I was mumu. Sorry, oh, talk am as e be. Church supposed be the place of safety. Church supposed be the place of security. But today, wetin dey happen to the Nigeria church? Me, I no know. They say church na business center. How many tax they dey pay to government? The other one for Port Harcourt, he say church is a business. Okay, how much you dey pay? How much tax you don pay give government? So by the time government say they want tax una now, say no, church is for God, but you are saying it's a business. It's a business. So that's why I no dey care for people again. It's a business. Give, una give to people una can collect from. Una no give people una no gree collect from. Nigeria church. Una go do school, people no fit go. School don resume o, by next week now. Government don say make school resume o. By Monday now, school don resume. Christian church, una school fees still high pass government own. Na wetin God send us. Church, school wey church open, why be say we no dey fit pay school fees? Why we no dey fit pay school fees for the school? Our university, we say na the first, the best in Africa, whatever it is. School fees, no dey fit pay school fees. So na this one na the gospel of Christ. So we say, oh, education is expensive. Who send una? If education is expensive, who send una? Who send una? If education is expensive, who send una? Una university, we no fit go. People no fit go una university. Primary school, worst. Even KG school, problem. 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 Hey. Problem. School fees wey children dey pay for nursery school, for church. You dey say, wetin dey happen? Wetin dey happen? So my people, this year, as I dey remember, belle go just dey, I dey vex. I been at the primary school, they will tell you say na 100,000, 200,000 for Christian school, suppose Christian school. How we come to dey help the people? How we come to dey help the people? How we come to dey propagate the gospel of Christ? Hi! Na wow. I dey fear o. Anyway, me, I don kukuma carry una, I don kukuma give una chop una carry. Me, I dey street now. We go put leg for one trouser. Na me with una. If una no so, una no reduce una school fees, una close una school. Una hear so, because una no get, why you born waye? Why you born waye? I be pastor, I be Nigeria pastors. Why you born waye? A school wa, K school, I mean, a school wa. The people can pay school fees. Even one now, there is a textbook wey one go use for KG 1. If him brother enter that school, he no fit use that same textbook. He must buy another one. Where una come take dey help us? How una take dey help us? All these pastors, how una come take dey help us? Now some of them go endorse it there, Yamu, the way they say Zion, in the name of Zion, you will succeed. Thank God say no be God, because there are so many Zion. We got Loku Zion, we get Igbe Zion, we get Ayelala Zion, we get Asapika Zion. Maybe na those one they take endorse it there, when God disgrace them. Wey dey pour ororo oil for una, you dey disgrace us. Una dey pour, una pour ororo for inside Yamu head. Say these are the men of God. Una no be men of God, una be men of men. Na me dey talk am. Una no be men of God, una be men of men. Una be men of men, una no be men of God. Go check una school. We no dey fit pay school fees. We no dey fit pay una, we no dey fit pay school fees. Why church school fees go, school fees, e go high pass government own? How we come take dey help? How we come take dey assist the government? How we come take dey assist the members? How? My Rikpa, my Ruby. Oh, ordinary COVID-19, God disgrace una. Una share, man, dey share two two bag of rice. Na so, what is not good is bad. Don't call me. What is not good is bad. How? Come on, COVID-19 now. Una man dey share one one Indomie, finish. Even some church no even share Indomie at all. No, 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 they happy say church, they more dey collect offering, offering, offering. So na because of offering, na start church. God go dey expose all of una. For this COVID-19 now, no help. Una man dey spend, send one one cup of rice. Okay, we have done something. We have done palliative. We palliative. Una no do anything. Una no do anything. To my own assessment, so am I even up? Una too selfish, una too wicked, una greedy gbe. I mean, Nigeria pastors, about 70% were wicked gbe, were greedy gbe. They marry, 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 una dey collect from member, collect, una dey give back to member. Una dey give back to member. When member go get problem, una go abandon member for hospital. School wan resume now. We no fit go na church, we no fit go na school. I mean, teach school one now. Una go collect money from member finish. Oh, it is our university. Our to the build am. By the time you build am, become pastor university. Pastor, una close am because una no get where you born waye ni ma. Una no get where una dey help people. That's the truth of the matter. Where you born waye. Ẹmwata ni hi, wẹ avbe Urhobo ne uwa je vbe Nigeria, avbe Nigeria church ne wa digba na, wẹ avbe Urhobo ne uwa je na gbọ dẹn a ta ẹmwata. Igho, iwin igho, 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 ẹkomẹ, ẹkomẹ, ọ wa rẹn, my belle, my belle, me know. Finish. If person talk, say, "Apostle, you are judging." I no dey judge. Talk am as e be. Talk am as e be. I no be pastor. I be apostle. I go dey talk am as e be. Wa mi mi ume e. Wa mi mi ume e. See our street. You enter one street, you get close to 10 churches. 10 churches dey one street. That street bad. Rain go fall, you no fit fall am. Dem go go ITV. Oh, ITV, rain fell. ITV, na TV, ITV no come get work sef. So, rain fell. Due to the downpour, people couldn't enter their area. Rubbish. All the money dem collect, money use am take go do that road. For developed country, churches dey play their role. Una no gree put sand. Una no gree put street light. Why we on big church go just dey one area? Big church, una no fit put street light for that area. Una dey wait for government. Who are these you? Una dey wait for government. Why hear government? Why hear government? Why wait government go tire? We should learn to give back to the society. Why one big church go just dey area? The whole of that area no street light. No street light. Una go dey burn diesel. Don, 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 go burn diesel, burn diesel, burn diesel, burn diesel. Una, the security of life of member, e no dey on agenda. See, what is not good is bad. The way Nigeria people take dey run their churches, e be like cult. Or you like cult. Or you like a shrine. Uma belong, who you ya? Who got belong, you become their friend. Error. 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 Make we talk am as e be. Talk am as e be. We no close mouth again. All of it, hey, they have, oh, government have lifted the ban, COVID-19. So now they wait to collect offering. Why collect? Una no, una take, una no ask member take dey suffer. Una know. Una know. Members don dey suffer since. Una never call, they say, "All members, bring your name. Let us know how many members that don't have business. Let us how we can set them up since beginning of this COVID-19." Una, e no dey una agenda. Una agenda now na how to buy the next jeep. Yeah, you motor why me? Na how to buy the next private jet. The other one come and the other day, "I hold no man." Oh, guy, you hold us so many things. Don't say that. You hold us so many things. Say, "I'm not owing any member." Hey, oh, guy, you dey owe member so many things. If you no owe member, how you take get the money? Which you be ritualist. How you take get the money? Say, "I hold no man." Oh, guy, you hold us. You hold us so many things. A member no contribute. How you go take do am? You see, Anna, they say, "God said he has given up power to judge all things." Where my own? Edward, where my own? God has not to judge. Where my own? A Bible where I have given you power to judge all things. Where my own? So, I mean, me telling me judge. So, never te matter. Anywhere we see, never te matter. Or man, tell me what we talk judge. He will take wait till judge. My brother, God said, "I have given you authority to judge all things." Where my own? Where my chief and the Bible? Where my chief and the Bible? So, why me? Why so get church then don't judge? But don't get politician, why judge? They will no my pint. Why judge? Don't man, why judge? Or so get church then we don't judge. Yeah, judge what? Why me? Yeah, judge what? I judge what? Oh, sorry, politician. Hey, I judge yeah, fair. Or it's a great church. God said, "Don't judge." Okay, no. I judge what? God said, "I've given you authority to judge everything." I judge what? You wanna make it? Me, I tell now. If you do good here, you receive the reward here. People will judge you by your work, by your deed. If una no see, una no talk, una begin to do the right thing. Una yes o. We go judge o. No tell me say God said, na lie o. Go read your Bible very well. Na lie. God said, "I have given you authority to judge all things." Judge a righteous judge. Yeah, it may judge. It wa fi weri wa ri ami ya wa be Nigeria. Every church, every pastors. Wa ri ami ya wa. Wa ri ami ya wa. Na tie we no here. Na tie we no here. Wa tell university, I mean school wa set up. So wa ya helping my the Yobo wa ji, wa ri pa, wa ri ubi, wa ri ropa. Na gwan, na gwan, na gwan. Emi yari abinya. Don't talk, don't talk. Things dey spoil every day. Don't talk, don't talk. Things dey spoil every day. So tey pastor go come down for inside motor, people dey put their wrapper for ground, dey climb am like say na Jesus Christ. That one, mona come, mona, this nonsense must stop. This nonsense must stop. This nonsense, it must stop. It must stop. It must stop. One bishop go just dey come, he go enter church compound with Rolls Royce. As he dey come, dem just put red carpet. Everybody go just line up like say na one kind. Make una stop am. Honour wey una no dey gree give God, una dey give am to pastor. Enough. It has to stop. Tell friend friend, tell friend friend, tell friend truth. You no dey keep friend. So you see everywhere now. Common COVID-19 now don disgrace all of una. People dey suffer now. People dey suffer now. I pass one big church, I dey cry. And the church big reach, e no fit put street light for the area. E no fit put street light for the area. How we come to dey help people? Everything na prayer. Emi ama le ruji. Gagbode na temata. Mo talk am as e be. Why pray for what you can change with your hands? Why we dey pray for wetin we fit change with our hand? We no go keep quiet again. We dey talk am as e be. Ah, tie we no share. They say church, they say na church, they say church na business. So we treat them as business. You no hear wey David Ibiyeomie talk am. Say church is a business. You know, you forget. So we dey talk to businessmen now. Yes, so I'm talking to the businessmen because they say church is business. So I'm talking to the businessmen now. So businessmen, which role una dey play? So which means una set up school number one for una self, no be to help the poor, no be to propagate the gospel, no be to raise people to kingdom business. So time you enter your church, people, you just see all the beautiful, you arrange girls, you are welcome to church. Like say they go, that's what they take welcome the entire heaven. Some things we do they do, God say, wetin dey worry yourself? Wetin dey worry us? Oh, this our welcomer. They come arrange all the fine fine girls. Okay, just be here, just be welcoming everybody to church. Na that one God send us. Everything na packaging. Packaging without godliness. Packaging without holiness. Packaging without sanctification. Packaging without purity. Packaging without forgiveness. Packaging without giving. We package, we go arrange all the sisters. We arrange them. So all the sisters they go there because the brothers will begin to come because of those sisters. We say, man, look at that, the way that sister, that usher, see the way she welcome me. Wow, she's good in bed. Because that's what they think. Because you expose it to them. Then I say, man, who talk about it be? So many people no dey gree go church again because of our attitude and character. So I beg, church, mo wake up, mo do the right thing. Time dey go. Because the way some of our fathers now dey disgrace us, and me myself dey shame. May I check what you write? May I check that scripture? 1 Corinthians 2:12. Yeah, I tell. Okay. Where's it? 1 Corinthians 2:12. Because okay, oh. Okay, 5:12. 5:12, sorry. 5:12. Chapter 5, verses 12. I don't know. Say, for what have I to do to judge them also that are without? Do not judge yet. He said, do not. Do not. He said, do not yet judge them that are within. Bro, go ahead again. Judge them that are within, because their way not clear. Oh, judge them. Oh, judge them. You forget say God have given you authority to judge all things. So, na so they be. That one na for the church own. We'll talk am as e be. Then today na Operation Clean Up Edo State. They don start clean up. You know say I talk am the other day. Ebo Stone, my brother, you don square head am. You don square that movement today. Thank you for Operation Clean Up. But Oga, muna no arrest people o. Muna no arrest people o. Muna no carry people go court o. Power. Muna no arrest people o. Yeah, because na my brother now dey lead that squad. My brother Ebo Stone, I love you. You are a wonderful brother. When I see you today for Facebook, I say yes, my brother is out. But my brother, tell friend truth, you no dey kill friend o. Make una no arrest people o. Make una no carry people put for Black Maria o. Make una just tell them say oya do the right thing. Make una no scatter people goose o. Make una no scatter people goose o. Make una just tell them oya make una comot for road. Oya finish. If dem no, who come prove stubborn, e go face the, but make una no destroy people goose. E no easy. Make una no destroy their goose. Make una no put people for prison. Abeg, abeg. Me I go, because you know say na you be our leader now. So talk am as tell friend truth. So when I see the work wey you do today, I was so impressed. Oga Ebo Stone, I was so impressed with what you did today. I say yes, the power is out. But make una no arrest our people o. Make una no intimidate driver o. Make una no intimidate market women o. Make una know say una dey civil. So me, I like, I mean, I know say you no dey put hand for yeye thing. Hey, ekita na pamana dey gbom where you working. So make una just carry everybody along. Now dem dey clean up market now. Everything dey work now. They are cleaning up market. Election don finish. Operation Clean Up Edo State, Maswene. Operation Clean Up Edo State, Maswene. So the clean up of Edo State have started. Na my brother Ebo Stone, na him dey lead that squad now to clean up Edo State. You know say I talk am that day, and e don quickly start am. Na man you be. I give you three gboza, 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 gboza. Go. Me I don answer. Go. But make una no arrest our people o. Yes. Make una no tell anybody go and die o. We no wan hear am. We no wan hear am. Say una tell our people go and die. We no wan hear am. We don't want to hear it. Make una no carry any woman put for Black Maria go court. Go court. We no want, abeg, make una no, if una try am, na me go still drag una o. Tell friend truth, you no dey kill friend. Na so, tell we no hear. So, Oga Ebo Stone, make you call now, make you come tell us how una waka today, because I see you and you just dey, you dey for, yeah, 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 yeah. Oga Wake, oya, call in and tell us how far and which the plan for us. Call him, tell us the plan. Make I call you by myself. Make I call you. He don call. That I dey like you. Make we hear. Hey. Apostle Alfred. Talk am again. Good evening, sir. Talk am as e be. You know say we no dey look face, so even if you my friend, I go hit you. Ọsẹ wa tamo wa come away. You don't know. Oya, tell us. Wa to. Thank you, sir. You know, we are living in a society where people don't understand what is going on. They start condemning people and start commenting what they like on Facebook. Na so. What we did today, we didn't come out for arrest. That's it. We didn't come out to enforce anybody. We only come out to sanitize the people, to let them know that election is over. It is time for us to go back to the business of governance. That is what we did. Good. So we cannot say for the fact that we know the good people of Edo State, they voted for Godwin Obaseki. Yes, sir. But Obaseki was voted in for a purpose, and that purpose must be accomplished in Edo State. And one of the greatest achievements of this government is that pothole. Because you can remember vividly 6, 7 years ago, you cannot drive through Ring Road, New Benin Tech Junction, without being on the hold up for 2, 3 hours. Very correct. So for the fact that election is over, we are back to base. We came to tell them today that we are resuming work officially on Monday. Good. So, but today we came out to let them know that we will not allow them to sell on the walkway. We will not allow the bus drivers to come to Ring Road, roundabout, House of Assembly, Oba Palace area, just like the way it used to be. Okay. That is what we did. So, you know, our people, they are very understandable people. Yes. May I not say they're stubborn. But you know, it is not easy for you to deal with our people. Na so. I want to use this opportunity to urge you, Mr. Apostle Alfred, when you are in town, you can come and join us when we are doing this job. If you work with us for one day, you will come out the next day and commend us for the job that we are doing. No government we are able to clear Ring Road, to clear Lagos Street, to clear New Benin, to clear Tech Junction. I agree. So, for Obaseki came with with another different pattern that we all will understand. So today, people of Edo State are enjoying the good work of Godwin Ojara Obaseki. So I want once again to let you know that we are not coming out to hurt the good people of Edo State, Okay. to destroy their goods. But we are here to let them know that this is what the government wants. Okay. And that is what we have been doing since 3 years. Okay. So that is it, my brother. Thank you. So, abeg, no. Thank you, sir. Like, wait, never go. I want ask you two questions. No, abeg, never go. Okay. Number one, all those Hausa people, my Almajiri, wey dey clean people windscreen for road, wetin be the plan to remove them for road? Yes. Yes, you know say government na, it's all about division of labor. Yes. Our own na to clear the market women and the bus driver. Yes. That's why we get commissioner of women affairs. Okay. You understand me? Yes. So everybody get division of his labor. Okay. So it's for you to also reach out to the government so that they will do it the way it's supposed. But our own, if you see for the past 3 weeks, you see our bus driver dey run about, they dey Ring Road, they dey everywhere. Yes. So now we no fit allow everywhere make e dey messed up like that. As we dey even dey talk, environment, Ministry of Environment, they don start to dey clear grasses, dey clear flower, dey clear everywhere today. Okay. So, but our own, we no fit just come out like that. Say make we come bashing on the good citizen of Edo State, but we just come out today, let them know say, please go back to the market where you were selling before. Bus driver, go back to your garage where you were loading before. That Wolf is back, but on Monday we are resuming. So that be wetin we do today. Okay. Thank you very much. Thank you. Then about the last question, sir. Yeah, you want to give me jam question, Apostle Alfred? Eh? Tell friends. I be your brother. Oh. Give me another one. I'm ready to answer you. Tell friends. Give me another one. Tell friends to make it. So I beg, report reach me before election. Yes. For Third Junction, say some driver don put for one corner, e go dey collect 5,000, 10,000. Then some people dey give priority, they go dey say make they dey load anyhow. Or abeg, put mouth for this matter because me, I go Third Junction, I experience am. So I say I never broadcast am yet. E may not be say I wan spoil things, but thank God say you dey here now. Oya, tell us how we wan do this matter. Apostle Alfred, this one no be to spoil it. I go disagree with you once I say you no really see anything like that. If you see am, you when I know you go slap am. As you dey talk, you don show me since then. No, that I never know you. No, say that time I never know you. Monkey say na only pikin wey dey inside belle na dey deny what for. He say the one wey dey back, he no know whether he don use am take banana for market. Okay. I don't know if you understand. Yes. There's no perfect society. There's no perfect organization. That is why when you see such thing, it is for you because you see that jacket wey they wear and the shirt wey they wear. Yes. You see my own today, 002. Yes. Everybody get numbers of their jacket and their shirt, even for their face cap. Okay. So when you see anything like that, me dey tell you now from today. Okay. Apostle Alfred, you are part of the government. Okay. We want the betterment of Edo that make us kill all those godfatherism. Good. So wetin we wan do? Whenever you see anything like that, snap the record and give am to us. Okay. I'm glad to announce to you that in this job, we don send more than five of our workers to Oko prison. You know that's for illegal collection. This government no be government wey dey joke with anybody. Obaseki no know him papa, no know him mama. If you misbehave, whether you be a bosun or you be anybody, he go deal with you according to wetin you do. So na him, my brother. So, thank you very much. Finally, no worry. I know say na credit you use. As na God bring you come this evening. Na God bring you come. So I want say thank you. You know say that time I never know you. Like say I know you, I for report am to you. You know, you trust me. So as be say now we dey work for this system, so I beg, wetin be your encouragement for the people? Because some people just dey say, say they say they work for first term, they only work for second term. So how you want to assure the people? Because all of us dey the government now. I beg, talk to us. My brother, when we get to that bridge, we go cross am. As me be, me na just common servant to Edo people. Okay. You don't understand? Yes. If politics, time don reach when we say this politics of the thing, we don just take am as our major priority. It's for us to have something because, like the people wey dey abroad, wey dey Germany, dey Canada, dey America, Yes. they work pass us wey dey Edo State. That's true. So those ones no fit leave America come Benin and say they wan come look for work. Yes, it's good that the government should give her job, and they have been giving her job. I know say this second tenure, e go bring more job. But wetin some of our people fail to understand, it's not going to be business as usual. When one person dey collect revenue, dey get 500,000, 200,000, 100,000, 50,000 a day. I don't know if you understand. Yes. Me, you see me with my capacity. You see the work wey I dey do. Akpuwo number 2. Yes. I dey wear jacket, I dey stay for inside sun, I dey stay for road dey work. Some people wan sit down for house, make 100,000, 200,000 come dey meet them. This governor no ready for that kind work. If you wan work, you go training. I talk am for one of your programs. Yes. Me, I go training for Ogida Barrack. I go training for 2 weeks. Na police na train us. I dey sleep for those kpako bed, those olden days time. Ababa hair, Ababa PS, Ababa Apollo. I go send you one of the picture one day. Okay, sir. Make you see am say this life no be as dem want am. Obaseki want make everybody serious, make everybody dey work. So for those, anybody wey say work follow am, when time reach for employment, whether for pool or herdsman, you go apply. Once you pass the exam, you go get your work. So na him. Thank you, my brother. I love you, my brother. One love. God bless. One love. Thank you very much. I dey owe you ice cream. I dey owe you ice cream, 50 naira. Apostle Alfred, God reward you for all your good work. Amen. Thank you very much. Thank you, my love. Thank you. Yes, sir. Ah. That's what they be. I put you on the spot. So, Ebo Stone, God bless you. Una see the way they analyze am, God, you bring am come. E just analyze. Na so they be. Tell me why some people go say, "Apostle, don't move some people that lie, I go move with them. I go chop with them." So, Ebo Stone, God bless you. And the way you talk now, you are a man of wisdom. You just hit am, ta, ta, ta. Na so they be. And you just see defend the government, defend us, because me, I'm part of the system now. You no mean say because I dey part of the system, I go close my eye, I no close my eye. You trust me now. But the poor, I hope so that go employ me. Oh, I want be the spiritual director. I want to be the spiritual director of poor. No be physical one, oh, spiritual. So now you give me one room for the poor office. I just dey the man, I just to dey pray. Pa, ko, sa, ta. I go dey pray for una. So I no need salary. I no need salary. Una just say, "Apostle, this is your room. Just be praying for us." Finish. I no need salary. So, Oga Ebo Stone, God bless you. I like your work. And the one I take start today, my belle sweet me. My belle sweet me. Reach so say, Edo State Operation Clean Up. And I go still go meet the Minister of Women Affairs. Go to say, "Madam, oya, wa, wa, gbe o. All those Hausa wey dey clean motor glass, wey dey embarrass people for Akpakpava, for Solution, for Five Junction. Ya na, never vient Edore." Ni ari kene akere, kene ore Holy Cross, ni ari ro, ni owiyan, ni ya Mose. Waya we say, God bless you, sir. Oga Ebo Stone, I love you. And the role wey you play for this election, e show say na you be man. Even when you tell Valentine Hyacinth say, "Hey, pa, stop it," you cannot stop people from voting. Na there I know say na man wey you like progress, and na God go dey bless you. Na God go dey bless you. And Bata Baje, Togberan, all of una, Mercy, all of una, na God go bless all of una. Una do well. So back to base. So, my people, see how Oga Ebo Stone don call in now. So he don assure us, no be to dey arrest people, no be to dey beat people, na just to dey do the right thing. So this platform, we go dey talk, government we dey call, talk to them o, we go call them, they will talk to us. Yes, so una see, next time I will call una, I will ask the question, una go call, una go ask the question. Wa kia? Ni anu do ma, wa send me a program now. Don't disturb me. So, my people, na so dey be. Let us make Edo State great. I don talk about churches, so we be say they go build school, we no fit pay school fees, so we no want am again. So by the grace of God, this broadcast, we reach and dey checkmate them o. Because you don tell me now, say if I say make I snap them, me I go buy video camera, yeah, video here. No, why the ekuje, you are video, you are mo Facebook. Yeah, me. Investigative journalism, here, I will the government here. I tell matter, tell friend truth, you no dey keep friend. Tell friend truth, you no dey keep friend. So my people, na so dey be. Make I call another person, make they tell us, because this matter concern everybody. E matter na one concerning my affair, making Edo great again. Hello. Yeah, hello, sir. Báwo ni? Good evening. No, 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 no. I dey program now. I'll call you back. So may I call somebody? May they tell us their plan, because all these things na everybody waka o. Tell friend truth, you no dey spoil friend. Make una, I'll put una, una record them. You no pick your call. Ama me phone o. Ete be tiya. Ni abe kami my plan ya. Ovbi wa gbe mẹ ivie, awo ya wa le, awo ya wa, awo ya wa tọn. Iran ma mu phone. Idẹgbe ye kọlẹ, awo ya wa tọn imẹ ivie. Awo ya tọn imẹ ivie. Ni de wẹ du ya vie kherhe. Ọ mu phone ne ma guan. So, back to business. So abeg, making Edo great again, we no go close mouth. My people, anything wey una know say una go fit do take support this government, anything wey una know say una fit take do take support this government, abeg, make una no hesitate. Make we join hand together, make we make Edo great again. Because in making Edo great, e no be only one man work o. Oshobe, no be one man work. So those of una like the cleaning, oh, I forget to ask my brother Eboston just now. Oh, okay, I'll call am later. Make I ask am wetin be their plan to really control traffic, and they dey try for that area, so they dey try. So all these things I wan make we put for ground. We need to put am for ground. And then those of una wey wan, una know say una fit get mechanized sweeping machine wey dey sweep road. Una know say una fit partner with government, sign MOU. Abeg, una fit get that access. Make una come sign MOU with government. So una take care of the road. Una get machine, una take dey sweep road. Abeg, it's a welcome development. Welcome development. And those area wey we know say we need street light, una know say una dey inside solar, una dey abroad, una know say una get. Oh, my brother don call. Hey, pardon, sir. Woman, what is no, no, me, me. What is that? I'm here for you. Okay, thank you very much, sir. Now this area of market, area of market, Which market? Like this market when e burn, wetin, how far, how want any plan on ground, because people don dey complain tire. So any plan within to rebuild am? Yes, yes, yes. By the grace of God, before election come, Oga don, the governor don already bring people come. Okay. Make dem come, make dem come assess the damage. Okay. So thank God say before election, that you see say you don bring money out for market women. Yes. Make dem fit support the access. So now you know say the man no your can dey do thing. Yes. You first bring people come, you come design and check how e go be. You see the kind building wey the man dey build for Edo State. Yes. E be like say you dey Dubai, no difference between Dubai and Edo. Yes. So na similar thing na the man wan do. So I go assure you that within a shortest possible time, the man go come and rebuild the market. All the old mouth wey first talk go, all go turn come back. Because by now, politics don over. It's time for him to face the governor. Okay. You know, I said one thing in your program that Obaseki cannot pay everybody for wetin dem don do for am. That's true. But the only way he go take pay na for am to do more good work than wetin he don first do. He go build more roads, build more market, build, bring more jobs, do different things. So by the grace of God, any moment from now, you see say Obaseki start to dey build those markets to the best condition wey the market women want. Thank you, So sir. na him. Then number Thank you very much. No, the number two. Yes. You are here for me. So I beg, this issue of cultism for primary and secondary school, I beg you, we, all of us na leader, wetin be our plan to take eradicate this cultism for primary school and secondary school for Edo? Yes, e dey, number one, e dey parents hand. Okay. Shey you see as I be so, you dey hear Ebosto, Ebosto. Yes. I no belong to any cult. My mic, when I take dey do something, na God give me. No be by cult person take dey become strong man for the society. Those children fail to understand some certain things. And nowadays, the children of nowadays, to enter cult for road, na dem know. Olden days when we dey grow up, when we see somebody wey dey university, we go dey respect that person much. But the children wey we dey see these days, eri wa rewe, dem wan do am. So my brother Apostle Alfred, the only thing wey I wan talk, una wey be the pastor, so una, we need more prayer. Una get more work to do. When una dey down na pulpit, when una dey preach every Sunday, when una dey tell parents, you go look after your parents. Because me, I came from a polygamous home where my father got married to seven wives. Jehovah. So whenever my parents had issue, my mama, my father always dey tell my mama say, "This your pikin, oji hiano, cultism hiano." You know how e be olden days time. Yes. But at the end of the day, I talk am to myself, say I'm going to disappoint my father for all those things wey he talk. So that is why today I don't smoke, I don't drink. Occasionally, as a man, you must take something. No. For the cultists, I no join. So for those children, for secondary school to go dey join cultists, that means they don sold their soul to the devil. So we pray, na only God Almighty, Na go fit retrieve them back for this guy. You know, maybe as I dey talk, and many many people say, Eposho no dey court. Let them go to any of the secret society to go ask anybody. If they see anyone wey dem belong to, make dem come take 100,000. How that person wey fit see the truth come out. So no be by cultist you take become wetin you wan become in life. So that be the advice wey I get for the younger generation. Thank you. I love you. Thank you very much. Once I reach town, I'll buy you one coke. One coke. So, my people, na so e dey be. Tell friend truth, you no dey keep friend. Obona ga obona, oboya one. So I know we no plan am o. I no plan as e go call. We no plan am. So now e dey call now, dey ask am question. E dey tell us as e be. So talk am as e be. My brother Ebo Stone, you don write your name for wall, for Guinness Book of Record. You don write your name. Now you don prove, tell the people say if you say I dey confirm, go prove am. Na so man take dey do. So my brother, God go bless you. So na so I go dey call all of una, all of us. I go dey call all of us. Oh yeah, I go put mouth for this matter because Oshobe no be one man work o. Oshobe no be one man work o. So thank God say we don eliminate some godfather. E still plenty o, who wan eliminate. I'm telling you, anybody wey wan hide under PDP to take spoil this government, na thunder na go kill am. Anybody wey say dem no go rest, say dem must give Obaseki problem, na that problem go swallow them. Anybody wey go use the money, take go kill fowl, take go do ritual to take kill you, wey they want to bring down this government. Na that ritual, na that wetin they do, na go swallow them. And anybody wey don vow say they no go let peace reign for this state, today me I withdraw their peace in the name of Jesus Christ. Anybody wey say what they want use human sacrifice, take destabilize this country, take destabilize this state, na that sacrifice na go swallow them up in the name of Jesus Christ. Anybody wey wan hide under PDP, any tiger and lion wey wan hide under PDP to take spoil Obaseki government, na thunder na go strike that person. That lion, na thunder na go strike that tiger. Any political scorpion wey wan hide under PDP, make dem begin dey spoil this government, na thunder go kill that scorpion in the name of Jesus Christ. Anybody wey wan put charm for inside mouth, make dem take confuse the governor. I give the cancer, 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 I give the cancer in the name of Jesus Christ. Anybody wey dey use their money take dey sponsor evil for this land, na that money na go take bury them in the name of Jesus Christ. Na that money dem go use their hand sponsor wetin go destroy them. Because as I dey talk am, na so e be. Because me, I dey vex now. Anybody wey dey talk say dem no go let Obaseki work for this second term, in the name of Jesus Christ, I command, make the earth open up her mouth and swallow them in the name of Jesus Christ. Anybody wey dey vex, say, "Apostle Alfred, you don be politician now, na you be PDP pastor, you dey plan evil against me." Na that evil na go kill you, kill you, go finish you in the name of Jesus. As I dey talk am so, na so e dey be. I no dey look face. Today, anybody wey say they wan scatter this state, as they dey think am, na cancer they go dey carry. Their BP go rise to 175. Oh yeah, make their BP begin dey rise now. Anybody wey dey think am for their heart, say they must scatter this state. Oh yeah, make their BP begin dey rise. Oh yeah, from 90 to 200 to 200, 250, uncontrollable BP, uncontrollable BP, in the name of Jesus Christ. And the people wey get good heart to work with this government, may God bring them to come work with this government. And the big millionaires wey dey this country, wey know say dem fit join hand with this government, may God bring them. Make they join government to build this state. And any millionaire anywhere wey say they wan use this money to destabilize this state, Holy Ghost fire, their business go dey come down. Anything wey they labor for, e go dey come down in the name of Jesus Christ. Anybody, anywhere wey they say, "Ah, this second term, we go make sure say Obaseki no work." Holy Ghost fire, na thunder go strike that person. As I talk, na so e dey be. Aha se romonu, when he tie now, e dey kan gaje. And anybody wey dey plan evil against me, today I put alligator pepper for their eye. Alligator pepper, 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 alligator pepper. You go dey pepper them in Jesus' name. Amen. Make I pick this call. Yeah. Hello. You dey call pastor, you dey call ìyàwó. You can imagine. So, when I no vex, that's what they be. Me, I ready for them. Me, I don ready for them. Apostle Alfred, I don ready. I don ready. Just as I stand, make governor win. Na so I go continue to stand to make sure say the work wey don start, e go finish am. This second term will be the best term of Governor Obaseki. This second term will be the best term. Inshallah. I no dey look anybody face. Anybody wey say they wan scatter this state, na God go scatter that person. God go scatter that person. Sharp sharp, God go scatter that person. Make I pick this my driver wey dey look for me. Hello. Hello. Yes. Okay, I'll call you back. All right, I'll call you back now. Yeah. Hello. Yeah, good evening, sir. Thank you so much for the job you are doing. Yes, sir. I'm Chief Zoba. I'm calling from the United States. Oh, come on, sir. Okay, I want you to emphasize one thing. Okay. During that election, I think about 2 days to voting day, there were some mischief from Oba Market. Some women were coming out. The government gave them money. The market leaders were giving it to gate men and other people that were not having shop in Oba Market. And they even mentioned the same thing about the same thing in Ekesa. Okay. I think now that the governor has won, that two market that had suffered setback with fire, Yeah. their payment, the people actually lost something there. They should set up a transparent body. Maybe people like yourself, Albert Obaze, and some clergymen or some ministry members, so that they can go back and review every one kobo that government gave out and those who they gave it to. Okay. Because I don't see any reason why a gate man who was there when market got fire would get money when he had no say there. They were complaining. If you talk to your brother, this other one, brother, Ebo Stone. What's this boy's name? Oh, no, the one that is also doing video, the one that he with Abat, they were really very active. Okay, oh, Sir Aquino Hodi. Okay. He went to the market. He has a video on that very complaint. Okay. So they should follow those things up. That thing is very, very important to everybody. Okay. I know those who have not suffered fire, they may not know. They always take people to greatness. If you have fire incident, but it's not something you pray for. But for those people to have suffered those kind of collateral damage, then few people in the name of market leader in the eve of election to be told that they were trading with other people's misfortune. That thing need to be investigated. Okay. Everybody who benefited wrongly must be punished. Because I was thinking in my mind, were they doing this thinking that our governor will not win? Now that he has won, they should come and account for the money. Okay, sir. No. I have other issues I will come back to another day. Okay, sir. No, please, go ahead. This one is an assignment I'm begging you to take to the relevant authority. Okay, sir. We want to know in diaspora how were those people compensated? Those that they sent, how did you end up paying gate men and people that was not concerned? Because Osano Oje went to the market, we saw the video, and that was the eve of an election, which is enough to discourage people not to vote for governor. Yes, sir. So, please, thank you so much, my brother. Yeah, I have one at some time, man. All right, sir. God bless you. Amen, sir. So, my people, I go follow that matter up. You know, I first talk am before. Some they just do am thinking say Obaseki no go win. When Epa bring this money, some people just put up a pocket, they swallow am, thinking say the man no go win. Don't worry, governor get their record. Okay, you suppose don get my number, Ga Festus. You suppose don get am since now. Okay, may I give you today. 070. You don write am? 67013210. You don get am now? All right. May I call am again? 07067013210. So I go follow that matter up as soon as possible. I go follow the matter up. Me, I go still come and come talk am because they just go dey do obubu yeye, thinking say governor go lose, and God disappoint all of them. God disappoint all of them. So me personally, I go follow up this matter. I go follow am up, and me I go still come here. I go to market. Me I go go. You know that I need so many mopo around me now. Yes o, I need so many mopo. I know say I get Holy Ghost mopo. I still need physical mopo. Yeah, good evening. Yeah, good evening. Na Festus Igbon dey call. Hey, my bro, how far now? Wetin dey sup now? I greet you. Thanks for all the job wey you dey do. You know, we really appreciate. Thank God, sir. Yeah, we go encourage you, make you keep am up. You know, no relent. Okay, sir. Understand? Yes. Between. Well, sir. Ota ni me here no, because my win, government, Obaseki don win. Because our motion was to support Obaseki wherever he go, we go. Wherever Obaseki and Felicia Obo go, we go. Because we know PDP history for that our state, that Edo State. And they don't get good tracking record. You know, Yama, their reputation dey very bad. My question now, where Governor Obaseki now don win now, I support him. What is the next move now? Me, I can't see deal with a godfatherism PDP, because PDP people, my brother, their agenda na you chop, I chop, you share, I share. Man understand, my name Agbedo, my Oshiomhole we normal gba o. Eko Oshiomhole also problem at APC. APC already that the time of Oshiomhole. They tried, they did a good job. But in the end, you have this one, Obaseki gbina na, they have a godfather na. Na make we Edo people talk say we no go gree. But that one na injustice and oppression. Na wetin we dey fight against be that. Yeah. So now, Mama, why win if how we wan come fit deal with that godfatherism wey dey for PDP? Okay, because me I no, wait. PDP man, worry. Me I no let you go far. See, me I no let you go far. The question wey that we suppose deliberate on. Na small thing. Just as we take deal with the godfather wey dey for APC, we go still deal with the one dey for PDP. No, no worry. We go eliminate all the godfather. Yes o. That means say work never finish now. We have to support Obaseki. Yes o, yes o. No relent. We dey follow up back to back. Bomber to bomber. Okay. No worry. With you. We dey one love. You dey owe me one bottle of Eva wine o. You forget? You say? You dey owe me one bottle of Eva wine. Never see am. You forget? No wahala. No, I dey. I ask Osazeno Holding. I know me now. You get one time wey they come dey mock am for social media, na me pack things go give am. Okay, I don hear. You know, I don hear. I don hear. Thank you. I don hear. Correct Edo man. I don hear. Edo man, me Edo man. Ihone o. Ihone, wese, wese, mo weme, wese. Edo must move. Hey, my brother, good evening o. No more, sir. Obota Koyo. Ah, your program don finish today? No, I dey on live now, so talk to us. Eh? We dey on live now. Reduce the device with your phone dey on. Reduce the volume. But if let's say, oh, no, that person dey talk now online. You talk now. Na you dey talk, so talk. Hello. Talk to us now. We dey hear you. Good evening, my people. Good evening. Wetin me see for inside be say this issue, we want to thank God for the victory of our governor. But me wan beg my people for one very important matter. My name na Obaiti Jemudia. Office, you know me well well. Hello? Go ahead, we dey hear you talk. So I say abeg, as this election don finish now, abeg, make we get one love. Make we forget that issue of, the struggle is over. We thank God for the victory. Make we still use one hand wey we take look each other, because I dey go through social media, I dey see the way they dey support, they dey insult the APC supporters. E no suppose be like that. Some of the APC supporters na my friend. Though I'm a PDP supporter, they are not my enemy. Everybody get a choice to vote whoever he or she want to vote. Yeah. So abeg, make we help us beg our general public. All those social media insults wey they dey insult APC supporters, e no call for. Okay. E no call for. Abeg, make they start, make they sanitize them very well, because this one, we be brothers. My own cousin na APC. We dey stay the same house, we dey eat together, we dey chop together. So that does not mean say because say PDP come win, make we no dey greet body again. E no show maturity. That's true. So abeg, na wetin me wan beg be say abeg, make we come together as one, so that we'll be able to move the state forward to the next level. Okay. Make dem limit it die. I dey see some people dey say, like this boy, what's his name? The youngest landlord. Yes. Nowamagbe. Dem no go call them from event again. Any event wey dem dey, dem no go go. No, na. We are brothers. Ah, okay. Then, does that mean wey say Pastor Osagie Ezeyamu no go get followers? He must get followers. Does that mean say people wey follow am now they be evil? No. Na normal thing for politics. Obaseki get follower, PY get follower. So they should leave all these grudges, all these insults on social media. Yes. E no dey tell good of us. That's true. Me, I'm a PDP. But e no dey tell good of us. I no fit see my brother now, go dey insult my brother, say because he vote. Ezeyamu is like a father to me. Ezeyamu dey give me job. I can tell you say PDP never give me job, but I voted for PDP because I want a progress in my state. But that does not mean that these people, they are my enemy. Yeah. So please, oh, we should talk to our people. They should sanitize them. All those insults on Facebook does not work for on social media. Yeah. E no good. And that's my contribution, sir. Thank you. Thank you. Thank you very much, sir. Yeah. Yeah. You know say I talk this matter yesterday. My brother Ademudia, God bless you. I talk am yesterday. Make we forget. I talk am yesterday. Yes, I talk am yesterday. Make we forget those past. Make we forget sanction. I talk am yesterday. Because we are still one family. You see, now another person don call now, talk the same thing. I talk am yesterday. You understand? So before this caller call, na wetin I discuss yesterday be this. Na this matter na I talk yesterday. Oh, now that the war is over. Yes, go listen to the message. Na wetin I preach yesterday. Now that this war is over, let peace reign. Make we still one family. Na wetin I talk yesterday. And this caller now come still bring am back again. My brother, na God go bless you. Na wetin I talk yesterday be this. Now you see am, let love lead. I don talk am. The war is over. Now make we begin to do the right thing. But that one no go stop us from speaking against evil people. So we go speak against evil people. But that one no mean say we go come hate our family. I first talk am before. Good evening, oh. Hello, good evening, sir. Good evening. Yeah, Domo, sir. Your name and where you are calling from? Sir, this is Pastor Frank. I'm calling from Italy. Sir. Yes, sir. Yes, sir. I have been following your video for a period of time, even before this recent election. Yes, sir. I want to really appreciate you in person. Thank you, sir. I want to thank your work. Thank you, sir. Especially the first video you made concerning the technical school at Ugbowo. Yes, sir. Honestly speaking, without your video, I think thousands of Edo people didn't know such project exists in Edo State. Of course, I knew that the way Obaseki has been working, he was not really the kind of person who make a lot of noise. But I'm of the opinion that this time around, some of his projects has to be bring to light. Because when I saw that video, seeing that technical school at Ugbowo, tear came out from my eyes. I never knew such a thing exists in Edo State. Because I schooled at Uniben, I knew, I remember about 20 years ago how that place looked like. So seeing it these days and compare it to the modern facility we see here in Europe and what the governor has, you know, turned that place to. And nobody has ever talked about it. Yeah. All we can hear, we're hearing the government is not doing anything, nothing on ground. I will tell you that only that technical school has covered the whole red roofing Oshiomhole made for 8 years. Very correct. To renovate that school, to make that school the standard it is today. Supersede the amount Oshiomhole spent for 8 years to give Edo State the red roof. Fine. But you know, without bringing those things to light, a lot of people won't really know what the government. You know, when we are talking about infrastructure, there are different kind of infrastructure somebody should do that will bring, you know, things to the future of the people. Yes, sir. It's not all about just going do things that will not really bring more benefit. Yeah. So please, I really appreciate your work. Thank you, sir. You know, one thing I like about your work, people who just came out to do what is right, to assist, to bring the light to the people's domot. It was not all about propaganda. Yeah. I can compare and subtract what you were trying to do. That you were just having that passion to bring what the government, what the government is doing to, you know, to light. So I want to also encourage you that you must not give up. Yes, sir. And I believe that this time around, the governor should also get those things right. That you don't just work and let people, you know, without bringing to the people's notice. Let everybody be carried along. Let people know what you are doing. Yeah. I really thank every one of you, like the man of Mr. Albert Osaze. I really appreciate every one of you. The battle, the fight, everything. I really thank the Edo State people. God bless you, sir. Thank you. God bless you, sir. Amen. Thank you, sir. What I did is not to impress anybody, but just to right the wrong. Just to right the wrong. And I will continue by the grace of God. I will continue to showcase all the projects wey governor don do. I don carry that one as my contract. It's my contract, na my project. By the grace of God, that one na my project, that one my contract. I don assure una, any work wey governor do, I go dey show am by myself. That one na the contract, na my project be that. God helping me. Yes, God helping me. With God on my side, I go do am. Yeah, hello, good evening. Hello, sir. Good evening, sir. Good evening, sir, Mr. Edward. Yes, sir. Yes, sir. Talk am as e be. Yes, sir. I wan address two callers wey call in. Okay. Make I start from the first. Make I start from the, not this last one o. One wey talk say PDP na corrupt party. I mean, I start from that one. Go ahead. So first of all, that very man, he suppose don know say every as Obaseki enter that place, if better person enter somewhere, go change the place. Na true be that. For the history of Nigeria, the first time wey dem do election, nobody, PDP no share 1 naira for any polling unit. Everybody know say before, PDP be like APC. As APC dey share money, as PDP dey share money. If this one bring 4,000, that will bring 5,000. But this election, PDP no share 1 naira. That has shown that things have changed in PDP. Obaseki went there to change things there. Then the second man, wey say make dem no dey curse people wey You support POI. Wey talk against APC again. That man na APC man. First of all, he lie. He say they come from abroad and he say he vote for Obaseki. Dem dey vote from here? No, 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 no. No be, no, na you no hear well. No, no, no. Na you no hear well. Na here e dey. Okay, na there e dey. Okay, yes, yes. Secondly, nobody go stand make dem dey curse papa, make e dey look am. People wey dey receive insult na like people wey curse Obaseki one on one. People wey dey curse for social media na people wey curse Obaseki. People wey campaign for Ize-Iyamu, dem dey campaign wetin dem wan do. Na so so insult. Dem dey call governor gay. Dem dey talk to governor anyhow. Those are the people that are receiving insult right now. Na so, and they will continue to receive am. People that sold their destiny. Hello? Yeah, go ahead, we dey hear you. So those are people that are getting insult now. Nobody say nobody should not make peace. But those people wey say insult governor, wey dem wan laugh governor, people laugh them back. Na so dem collect. Akpoko. Thank you very much, sir. Thank you, sir. We will put alligator pepper. Alligator pepper na we put for the eye. Those people wey say, wey dey call governor gay and all kind of name, we dey call for all of una. We will put alligator pepper for una eye. Yes o. E get the people wey will, there are some people wey will forgive naturally. There are some people wey will forgive. No, tomorrow, no. I never know. Na so e be. So my people, na so we go close the broadcast this evening. Make I no go talk wetin God no put for my mouth. Una do well. And special announcement, special announcement, from tomorrow, no Talk Am As E Be, no broadcast. I wan rest for 1 week. I wan rest for 1 week. From tomorrow, Saturday, no Talk Am As E Be, I no go come, no broadcast, nothing like live video for the next 1 week. Special announcement, I need to rest. All my eye, e dey hot, e be like say pepper dey the eye. I never sleep, I never rest. I beg, I wan take go for 1 week break from tomorrow, Saturday. I wan go for 1 week break. I wan go for 1 week break. My eye na dey, e be like pepper, e dey hot. All my body dey hot. I never rest. My head, if you touch am now, if you put cold water, e go just hot once. If you just put cold water for my head now, e go just hot once because I never rest the head. I never rest. So I beg, from tomorrow, una no go see any broadcast concerning Talk Am As E Be. Una no go see me see any live broadcast. Una no go see am. Una fit see, I fit post one prayer in the morning, finish. But live broadcast from tomorrow, but I wan relax. No, I'll gather the information. By the time we come back, we'll start on the full force. But I need to relax now. I beg. All my eye, our tongue, our tongue, so ni ya ewe. Wọn ge wahala nu wa mu mo bungbe. Eso we mo street commissioner, eni ya fe wa mu me. So ni bi ya ewe, ni ya gada, ni bi ya gada, ni ya gba me won. If I fall now, no be anointing o. Azubo na wa be call. Dey okay, dey me call. Good evening o. Good evening, sir. Good evening. Your name and where you from dey come o? Huh? You say what? Your name and where are you calling from? I'm from Italy. I'm from, my name is Lucky. I'm from Italy. Okay, are you for us or you are against us? Yes, I'm from Edo State, Uromi, Isha. Okay, ara wan body ayobu. Ara wan, ara sir. Obu. Yeah. Sir, but I want ask you, I want tell you one something. Help me. Sorry for my disturbing. Talk, talk. Sir, I want make governor money wey Akabaka dey hold us, hold governor wey dey take destroy that house, make e make sure e collect that money back. Eh? Okay, we go tell am. You understand? You understand, sir? Make we tell governor say that money na government money, make e collect am from Kabaka hand immediately. Na how much? Huh? How much? How much Kabaka dey hold government? Na 18 million wey dem take destroy im house. 18 million. Okay, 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 okay. We want make government collect that money from im hand immediately. Okay, okay. Okay, okay. Noted. Thank you, sir. You do well. Thank you, sir. Yeah. Wa si Kabaka. Wala, wa gbe wa. But he go reap what he sow. Kabaka will reap what he sow. He went too far in insulting my governor. He say, "Who no get born pikin, me no rule this state again." Kabaka, I never get your time sef. Anyway, that one don pass. They will reap what they sow. If ni akọ, akpọkọ na pepper we put for the eye. Alligator pepper. Alligator pepper. You go enter. Alligator pepper. You go dey cry. Ayi woman na oh yeah me oh. Awa ma we wo wigbo eh. Oh, na wo wigbo. Ai we wo wigbo eh. Bros Andrew, you go pay that 18 million. You go, we don't leave am. We don't leave am. Na our brother, you go pay that 18 million. The time when they cut our governor, you no dey there. You go pay that. Oh, somebody. Bros Andrew, ugagbe, edita ase o. Ẹ tiẹ̀ bọ́ mẹ́ làwọn owó lẹ̀ ìwà ẹ̀ ti rọrọ́ ẹ̀ kó. Ètí ọ̀ PA. Oh, PA. Ma forgive. Me I tell people, three people me myself want deal with. I'll leave them first. No, leave them. So, my people, you are going back to school. Go in peace in Jesus' name. God bless you as you go back to school. God bless you. You will not see problem. Shame will not be your portion. In Jesus' name. Amen. Somebody dey try to call me just now. Me no go say pastor no wan take it, no pick a call o. And no be say I no wan pick your call o, just that people dey call in since o, no vex o. Make I flash you by myself. Me no say, ah, pastor, you don't want to pick my call. Make I flash am now. Make you call now. I don play my part. So, and na so now, he get the money to, he go pay. I love you. Oscar loves you. He go pay. Hey, good evening, sir. Yeah, good evening o. Okay, you have closed for the stuff. I never close o. I just say make I quick call you. Hey, see, you wan call since. That's me, you contribute. Yes, I want to contribute. First of all, I have to appreciate you. It has been long. Both of us have known from Adams. You get to know me today, I know you. Yes, sir. E don tey when I know you. You understand? Yes, sir. E don tey. So anybody wey no go fit, anybody wey no know you, na him go dey cast anything doubt about you. That's true. Since even before the declaration of the results, there was a day you dey rub powder. I think 2 days to the election. Yes. You rub powder. So me come dey ask you why you dey rub powder. You say powder of victory. And truly, by special grace of God, the thing come to pass like that. So, but there are many things that I believe now, maybe by special grace of God, governor go dey listen to your program once a while. Yeah. There are many things when you go take draw somebody, some people, you know, understand the confidence wey they give you, make you not betray those confidence. If you look at Edo State generally, if you know, I know he has been trying his possible best, but there are ways for him to do more. Most especially in the area of roads. Edo State dey lag behind. You look at that Ekenwa Road for now, when they just stop work for now. Now, hey, all those people dey Ekenwa Road. From Ekenwa Road to, you know, understand me, Barrack. In fact, when I went through that place about some few days ago, in fact, you no go fit carry your motor go all those places. So I just want you to appeal to governor. He should just write his name down for the history. You know that, so that history will never forget him. As you look at Rama Park dey so, nothing go stop the governor when he go do one place. When he say, you know that time you put some infrastructures where they say, when you leave, your legacy go still dey there. You know that, so when we dey praise the Ogbemudia, there are some roads in there Ogbemudia do. Those roads are still there. People are still talking about it till tomorrow. So there are some certain things where you go need to put, at least let him bring out the, he's a technocrat. Let him bring out the uniqueness in him to make sure that at least, oh, this thing that I'm doing for my people, I have to say Edo people, thank you. Because it's not easy, oh, this battle, when it, because if the citizen of this state not bring out their mind to fight, to say, okay, let us, this disgrace wey they try to give this man, we no go take am. Not to say give anybody anything, not to say anything. That just people just likeness by God's grace. So that's why I make them just say, okay, make we just do this thing for this man. Okay. But let him reciprocate. Yeah, so. Let him reciprocate, most especially for the area of road. Benin road no dey at all. Most especially for all this. If you come down, look at this Ogba zone. If you see the camp mansion infrastructures wey they dey that place, but there is no road. No road. That's so. As you open up that Iriri road down that to Sapele Road, if you look at, if you drive through that place, you go see how that place don open now. What about if you do this side again? So any small thing when you plant on ground, your name will be remembered. Let him bring out one uniqueness, like what I said before. A flyover, a flyover, because I don go around this Benin, I never see anywhere sef where they say flyover dey for this Benin. Where we say e go easy access. Some places, even before the election, you no go fit drive for Benin because of hold up every year and then because there is no way to cut up. So I beg, Noted. Use your good office, use your good office, keep on praying for him because it's not easy to rule, not easy. That's true. E no easy o. Both winch and wizard, everybody dey. Some people dey want make e fail so that make we talk say we talk am. That's true. Obaseki do this one, he no do, he do this one. Seven, majority of people sef want make e fail, but some people, but there are still some genuine ones wey want him to succeed. So you keep on praying for him and keep on advising him. I know it is not easy to be a leader. It is not easy. And another area wey I still want you to talk about is that there are certain things when some people take campaign against you, you need to correct yourself. You know that so they say our people say dey for inside. That's so. The primary school teachers, there is no teacher. There's need for him to employ teachers. Because when you get to some school, you understand me? There are some things you need to change. Because there are some certain things where they take campaign against you, you need to adjust. There's a need for him to employ some teachers. Go through normal processes and employ some teachers. Because there's no, some of the schools where you, if they go through those schools, teachers no dey. So with that one, a simple truth, teachers no dey. But I believe that God will give him the wisdom and the understanding to do the right thing at the right time. In the mighty name of Jesus. Thank you, Amen. Oga. Thank you. Do well. Make a quick correct some notion. K1 Road. Now, no say na Oyibo people, when this COVID-19 dey, they quick run comot o. But now they don dey open road now, now they go come back. So they know that road na Oyibo people. You know say all the COVID-19, COVID-19 spoil so many things o. COVID-19 spoil so many things. So that one na small thing. Governor go do am. Then the issue wey they say governor employ teacher o. Because me I see am, if you go technical college, technical college teacher wey dey no reach 20, but then they are 100 and something o. You go dey go interview. You know, people dey talk sarcastic, me I just dey laugh because me I don go find out. No be to employ, na to train the one you get, and as you train, they don fit meet up to, live up to expectation. So my people, na so e be. Na so I go talk am reach this evening. Me I no go talk wetin God no put for my mouth. Wala wo wo, eri anta say, na do well. Na God go bless all of una wey don dey assist us. As I first talk am before, from tomorrow I wan go break, make I go rest. I want to go on 1 week break, and make I go relax. No face, no more live program for now. And by the time I resume, I assure una, government work wey don dey do, me I go dey show am. Una no worry. God bless all of una. Father, we say thank you for our state. Thank you for what you are doing. Thank you for our governor. Grant our governor wisdom to know what to do at the right time. Lord, surround him with men and women that will help him to build the state. Lord, any scorpion in PDP, they want to run down the state, let their head be crushed in the name of Jesus. Lord, I say thank you. Lord, give me the grace to continue to stand for the truth, to do your work, to do your will in and out of season. Thank you, Holy Spirit, in Jesus' name. Amen. God bless all of una. Una do well. Those people wey try to call in through WhatsApp, sorry, I had to call, I had to lock. Una no fit call. Una do well. We'll see. God bless you. Bye bye. Una do well. Hey, e get one song I dey sing for Godwin. Godwin, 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 Godwin. In all that concerns me, Godwin, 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 Godwin. This song just come 3 days ago, maybe 2 days ago. I want to sing it again. Godwin, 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 Godwin. In all that concerns me, Godwin, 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 Godwin. Ooh, ooh, ooh. Thank you. See you again. Remember, my name is Shirimi Apostle Alfred Oyinosa, aka Talk Am As E Be. I remember my humble self. I no dey change. As I be so, na so I be. Nothing dey happen. Una do well. Good night. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinosa, you hear everything wey he talk concerning our Nigeria pastors. You still hear am wey he talk to Abel Stone for phone. So go to comment section, let us know wetin you think about everything wey Apostle Alfred don talk now for this video. You hear Abel Stone when he call in, you hear the things wey he don talk. So let us know wetin you think. And before you go, I beg, make you also help us share this video to friends and family. If you never subscribe to Dan AIG YouTube, subscribe. Anytime I upload new video to this my YouTube channel, if you be my subscriber, you go be the first person to see am. So make I leave you with this video, make you help me share am. Thank you for watching Dan AIG YouTube.